tepang iti tangatan. Inapalabas, rinaut ti grupo ni General Marasigan ti Bodega, anang ipaknyanda Don Braulio ken ni Miguel. Nagbaligi ng arod anang ilibas ken ni Miguel. Kasta unay tiragsak ti General iti dayta na pasamak. Ngem, kasta unay met ti panagpungpungtot ni Don Braulio, gapo tana ilibas dagiti kabusor ni Miguel. Iti rest house ni General Marasigan, nangeg ni Altea ti panagsarita dagiti mangbambantay ken kuana tinagan ni Miguel, anay pupok iti bangir asiled. Pinarigat ken kinabil ni General Marasigan ni Miguel, agingga iti agkapsot tinaud-udi. Nagkiddaw nga rod ni Miguel, asakbay apatayon ni General Marasigan, ket makasarita ken makita na pay ni Altea. Nagtungpal ti General, ket inayaban na ni Altea iti bangir asiled, tapno ipakita na ken ni Miguel. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinubela tayo anapauluan. Tepang iti taratang! Asidegtan, iti nang ipupuka kini Miguel, Altea. Pangasim, General. Aramidag ti amin akayat mo. Basta di mo patpatayon ni Miguel. Awanen ti maramidam, Altea. Nakalukat ti ridaw nga ayan ni Miguel. Sino ti nangilukat? Punyeta! Awanan ni Miguel iti silad. Awan meten ti mangbambantay kan kuana dito ridaw. Miguel! General, di mon gandaten nga asutan ti paltog mo. Waya-wayam ni Altea. Tano saan? Paltugan ka. Miguel! Umasidag ka kanya, Altea. Kartingam. Oy, Miguel! General! Ops! Awan ti makibiyang kada kayo. Bye-bye nyo lang ni Miguel. General! Kasama ito, General! Hala! Ited mo kanyak titulbag ti kotsem, General. Kartingam. Awan. Sige. Ado'y titulbag ti kotse. Anya pa'y lantar aramidan nyo, ha? Kamatin nyo, tinagluganan da kotse! Hintay ko ba ito? Awan, sir! Doon! Talaga na utek dayjay a Miguel. Awan tinaramidak, itay impaturong na ti paltog kanyak. Pinatay na ti mangbambantay kan kuana. Agam, kasano anapasamak ti kasjay? Ket agkakapsot itay pinanawag, gapo iti panang parigat ko kan kuana. Saan amabalin ti kastoy? Usarek ti kina general ko. Pagtignayak dagiti soldado, amang patay kini Miguel. Miguel, madlaw nga kakapsot ka. Isardeng mo ti kotse. Sana mabalin, Altea. Surusurutin datan dagiti buyot ni General Marasigan. Nakakaasi ti langham. Limlim tigdag iti matam. Gapo iti panangkabil kan kadayjay nga ayop. Miguel, anya ti mapaskasama kan ka. Altea, ikagumaan tati umadayo. Aramidag ti amin. Kumput ka na yung baga. Sana rumpang amakamatan data dagiti awan ng bayin. Iparpartak ko pa iti kotse. Altea, nayaw-awan tan dagiti kabusor. Natalgad Agkakapsot kan, Miguel. Di nakikaskaso. Tinapateg. Nailibas ka iti ikot ni General Marasigan. Nabayag sinapsapol ka. Miguel. Jak lakit di mapakawan ti bagik. Nadadakas sa mapasamakan ka.
Inibturak ti sakit agapuanan ti panangkabkabil kanyak ni General Marasigan. Tapno at dalat tapigsak ang mangilibas kan ka. Miguel, Napatig ka kanyak, Althea. Isungar aramidak na ito Miguel, dagiti mangkamkamot ka dita ang kabusor. Isudan ti agturong dito Kartingam ti bumabay ti kotse, Althea. Pumanaw tan dito Asibayan ka, Miguel. Di mon ka baulan ti bagna. Nakapsot ka launa yan. Kabalak pa ti bagik, Althea. Di ka madanagan kanyak. Ikarigatag ti magna. Sawarong tayo di kabakiran ka ba doon? Pagka ka saan na ba na tayo? Agpatinggatalangan dito Althea. Owan, Miguel. Agtalinad ka lang dito Sakti makamu kadakwada. Miguel, di ka lumaban ka na kwada. Hindi ka nagsawpay. Andaw mas asilig akabusor dito yayanta. Nanggag ko dagiti na irudak arutin. Wano dagiti nagamu abulbulong. Adetan. Umasidagan. Babaan to'y burarawi iti abay ko. Isutera matek apang bagkalkan ko na. Itan. Awanin dagiti mangkamkamat kadat Althea. Urayan nak ditoy. Tamang kitak iti mabalintang ipaunag. Amok ang mabisin kan. Di na ko mapampanawan, Miguel. Natalgad ka iti naglamangan ta. Agtalag ka kanyak. Agsapulak iti prutas ang mabalinta kanan. Helicopter. Tiawanan pa ang general. Inaramat ng tibilig na. Tapno ipasapol na ta. Surveillance chopper ti Armada Puwersa ti Pilipinas dayjay. Data ti sapsapulan da, Althea. Diyos ko. Kawatan nga dalang dagiti kabusor iti aglawlaw ti kabakiran. Anya ti aramidan ta ita. Ikagumaan talat ti umadayo ka dagiti kabusor. Saan nga agpatinggan ni General Marasigan amang patay kanyak? Miguel. Pakawanan na, Althea. No sana gapo kanyak. Sana mapasamak kan kati kastoy. Anya ti kayat mo asawan, Miguel. Dakkel tigura kanyak ni General Marasigan. Isu akayat nakapatayan. Nairamraman kan iti susig mi. Anya. Apa man na makakita ak itinapinta sa gundaway. Aglibas ka. Agbatiak diti kabakiran. Anya. Duwat ang aglibas, Miguel. Saan ang mabalinti bagbaga? Denggan na kumalteya. Diyak kaya ta may sagmak ka. Kasta akmat kan ka, Miguel. Diyak kaya ta may sagmak ka. Althea. Urayan niya ti mapaspasamak. Diyak kaya ti umadayakan ka. Sapulen yu ida. Ket patayin yu idan. O General! O General! Nagadu tayo amang sapul kadakwada. Isuapat siya kasana makalibas dagijay. Da kayo, iti akin kanigid apaset ti papananyo. Da kayo met, iti akin kanawan apaset. Sana bale, adu dagiti soldado at tumulong kada tayo amang sapul kada Miguel ken Althea. Dobliak ti bayad ko kada kayo. Basta mapatay yu ida adwa. Ala, agtignay kayon, ket sapulen yu ida. Oh, General! Anto ka na po, kipagtog iti aday ang pasat! Huwag po iso! Ala, ijay ti papanan tayo. Kartingan nyo! Oh, Diyos ko. Hindi mo kumabaybayan ni Miguel. Amok nga isuti ka rin linupak dagiti kabusor. Imbaga ni Miguel itay nga agsapol iti kanan mi aprotas diti bakir.
Ngam kalaap-lakan nga at na nagpaputak iti bakta. Pagtungpalak iti imbaga kanyak ni Miguel. Agtali na udaklatan dito yung abay ti dakkel abato. Awanin din papaputok. Ikarigatak ti lumaban. Agingay ti kabalag. Saan lang nga dagiti pasurot ni General Marasigan ti karangrangat ko. No tiket uray dagiti soldado. Oops! Adayo ti ng paltog kanyak. Inutek ti bala ti paltog na inagaw ko kini General Marasigan. Dahil ti paltog ti napatay ko akabusor. Alaag. Tapno sa anak ang may busan iti bala. Sapay nagadudag iti kabusor ko. Awan pa'y laeng tagpaputok ka na kayo. Paliiwan tayo pa'y ipaglimlimangan dayjay a Miguel. General. Aga magandad kayo. Adun tinatay kadagiti kakadwa tayo. Sana sinsina nakabusor ni Miguel. Nang runa, ket adda tayo iti puseg ti kabakiran. No di tay agalerto, sigurado may bus tayo amin. Kabisadok ti kabalan ni Miguel nga ramiden. Uray agmay-may sa dayjay. Kabailan na tayo, aripugen. Punyeta. Lumaban pa'y laeng dayjay ang Miguel. Idinto tagkakapsot itayan. Talaga na'y dumduma. Ti kabalan dayjay a tao. Amuna. Tiar aramiden na. Anyamatan, talaga asa anak amakaid na. Apay kastoy tirik na, Conrad. Agpada tayo ti marikrik na, Turo. Nagpiksa ti bayo ti barukong ko. Nagsasaro dagiti military truck alimabas itay. Kaslada pa pananda arangat. Sa dino nga tati papanandag iti soldado. Diyak masumbatan day ta, Turo. Oh, dayjay manan. Nalabit ang naggapo iti headquarters dagiti soldado di limabas atrak. Oh my God, Turo. Sa dino ti papananda. Surutan ta ti truck ang nagluganan dagiti soldado. Tapno mamuhan ta ti mapaspasamak. Oh my God. Conrad, di mo unay asit ganti military truck. Dumistansya ka lang. Wan, Turo. Amok ter aramidag. Adayon tayo to'y alugar. Kat agturong tayo to'y akalsada iti kapambantayan. Ah, Conrad, isardang man ti motorsiklong. Wan, Turo. Nagado ang military truck tinakaparada iti igid ti kalsada. Kat dayjay, dimsagan dagiti soldado manipod iti truck. Simpokdan iti kakaykaywan. Turo. Sabalit agparparik na kanyak. Apay, Conrad. Diyak amon husto tinadamag ko. Saan nga taan ni Sir Miguel tigagara dagiti soldado? Anya? Kasano ang mapasamak dayta? Kat balod ni Don Braulio ni Miguel. Adda ngamin sayang gusan. Uno impormasyon. Ang nakalibas ni Sir Miguel iti ikot ni Don Braulio. Anya? Nagdinamag ti panangraw ti grupo ni General Marasigan iti budiga ni Don Braulio. Ang nakaipak niya ni Sir Miguel. Oh, diyak maawatan dagiti bagbagam, Conrad. Turo, may sak nga impormante. Kat namuak lang dahi iti may saka dagiti mapagtalkan matlang a source. Nukas pangarigan ta ni Miguel tigagara dagita at soldado. Nasken nga rod at tulungak tigayam ko. Anya? Diyak kayat ang maisagmak tigayam ko. Iso kayat ko at tulungan, Conrad. Turo, saan na sigurado ti amin? No ni Sir Miguel ti target dagiti soldado. Saan pa'y asigurado? Alday. Alday mo't kaubunga ti papaya na loon. Mangan kan. Miguel, anya di nangag ko akanal buong ti baltog itay. Di mo ni kaskaso tinangag mo. Mangan kakitin. At to'y pa'y tila dumamakan. Anya dayta?
Babasit kan nagbubukol amaris duyang. Pangapapitibisin dagitoy. Dagitoy ti mauawagan iti katiwit. When wild berries. Katiwit? When altaya. Natalgad akanin dagitoy. Ala. Kanampay day tabong ati papaya. Nasken ang makornong ta iti pigsa. Tapno malibasan tandag iti kabusor. Babaan iti teleskopyo. Makita ti panaglibas da Miguel ken Altea. At dadan iti asideg ti disuor. Surutek ida. Ket tatekek iti bala ti bagidayjay a Miguel. Agbaligingatan ni General Marasigan iti panggap na amang patay ken ni Miguel. Gagayem, di uliway na dinggem ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. Tepang, iti tangatang. Tepang, iti tangatang. Tinapalabas, nakalibas da Miguel ken Altea iti ikot ni General Marasigan. Inkagumaan ni Miguel ti amin iti likodan ti nakaro a panagkapsut na. Agapwanan ti panangkabil ken kuana ti General. Inaramat met ti General de Persa na amang sapul kadagiti dua iti puseg ti kabakiran. Nagsapul nga rod ni Miguel iti mabalinda nga ipauneg wenno prutas na mabisinan dagitoy. Iti sabali a bangir mas daw da Toro ken Conrad. No apay ang nagsasarunod dagiti military truck alimabas kadakwada iti sentro ti Ili. Nakapagpanunot nga rod ni Conrad ket sinurot dati military truck. Imbaga pa ni Conrad nga mga no ni Miguel ti gagara dagiti soldado. Iti daytamot laeng akan ito. Nagarama ti General iti teleskopyo tapno makita na ti panaglibas da Miguel ken Altea. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinobela tayo anapauluan. Tepang, iti tangatang! Babaan to'y teleskopyo. Makita ti panaglibas da Miguel ken Altea. At dadan iti asideg ti disuor. Surutek ida. Ket tatagak iti bala ti bagi ni Miguel. Kardingak ti magna. Tapno saan dan amakadayo. Boss, napatagti bagakan ka. Agnya day Billy. Sigun iti impormante tayo. Ada mapaspasamak arangat iti kabakiran ti San Filipisor. Kag? Agnya kumay Billy. Sigun iti impormante. Dalte akan Miguel ti kamkamaten dagiti soldado ni General Marasigan. Anya? Anya ti aramiden tayo, boss. Talaga demonyo matdayjay at General. Ala, pagtignayong dagiti tao tayo. Diyak kayat ang maisagmak ni Altea. Diyak lakit di mapakawan dayjay a General. Numatay ni Altea. Parpartak mo pati panagbanayom, Jaime. Nasken ang makadanon ta adagos iti baro, haydaw. Kaski ka matpili. Nagpartak lang arudan ti panagpataray ko. Kahit mo pa lang matapasiwatag. Apaman na makadanon tayo, haydaw. Alam tayo kapigsanan nga iga mo. Apay ngay. Adda ka di mapasama karangat. Adda, apay. Di mo nangag dyan bagay tayo ni Don Braulio. Amang ano si katinang ibaga. Tugaran ka talaga. Umungak dagiti adu kakadwa tayo. Tamapan tayo dyan kabakiran ti San Felipe. Madama tirangit ija ita. Diyak kaya ti sumurot. Apay mat? Anya nga iti aramida kay Jay. Pinakitin makirangrangay. Diyak matamo no anya ti makagapo. No apay makirangat Anya? So ada kayo lang ngayon. Kadagiti kakadwa tayo ti bapan makirangat. Kaya magpag-aambil eh.
buyak lang ni television ni Jay hideout. Di mo ti sasawam, Jaime. Iso ang mapantayo ijay, tasalak niban tayo ni Altea. Anya? Inlibas ni Miguel ni Altea. Manipod iti ikot ni General Marasigan. Anay ko ba? Ay, nagsakitin na ramid mo. Ay, natipingan sa tilabayag ko. Talaga at di mo amo ti sasawam. Idinto ta seryoso dagiti bagbagakan ka. Seryoso akmo da. Papiningan kabil ka. Dinakman angawin, Jaime. Tanapudot ti ulo. Apay nga men, hindi ka mamati seryoso ak, Mike. Ibagbagak lang, Mike. Noon niya ti marikrik na. Jak amukan ka. Jak maawatan ti kinataom laglag. Pasig ngamin nga inaangaw ti among nga aramidan. Diyos ka. Ibaga nakitin nga agang angawak kat saan, Mike. Ay, narigat ka di apat dyan. Tikas kanya ka tao. Anyat itantanamitin mo dita, Jaime. Ay, awan mo da. Ay, agduduma ba't timadmatlaw mo kanya at bile. Nadlaw ko nga kutkot iti bibig mo. Akaslad ay bagbagam. Padaksan nak sa iti isip mo ah. Ay, saan bile? Apay ko mamata padaksan ka ngay. Kahit nagsaya ka tao kanya. Iso relax ka lang, bile. Ikaw na yung punpuntot, ha? Oh, kasi nagtamad gaya man iti baro ahay daw. May bagakon ka na kaltirong bangaramidan tayo di kabakiran. Nila ang Altea ti alaan tayo si Bibiyag. Patayin nyo ni Miguel Acadona. Nawatan nyo. Dagiti nabibilag armas, nilala niyo kakadwa. Nakasagana ka din dagiti nabibilag nga armasyo? Nakasaganan, Billy! One! Patrep. Nusak na gusto. Awan ti sumungpat ka dagiti kakadwa. Inton ko paltuga kidan. Saan tayo nagsayang iti oras? Mapantayon iti lugar nga ayan da Altea. Hoy, Jaime. Apay, anakaul uli magka, ha? Seryoso bile. Pangasin ta, di nakasarsarita. Anya? Itam, ti nagsabatakiday ko. Kaya't nasawang. Diyak kayat ti mangaw. Addan sa bulan-bulan ng Jaime Velasco. Diyak maawatan ti ugalim. Diyak latan sungsubatan da ito atao. Agpaiso ka di atipos ka, Jaime. Sana ka tipos, bile. Awan ti sakit ko akasta. Pangasim. Di nakpay lakasarsarita. Mawatak tirik na. Iso adi ka madanagan, Jaime. Ipa-check up kanto iti doktor. Anya mo tayo, bile. Kanayon na tanapasakit ang tiriknak. Relax, di ka kadyagpong to. At ada malukot ti rupam. Nagalas akitaan. Anya? Oh, isardeng mo ti kotse. Agpatingga tayo lang ditoy. Nagsardeng mo tan dagiti kakadwa tayo iti likuran. Nagado ti nakaparada ang military truck iti san unay nga dayo. Ala, dumsag tayo. Tarasan nyo! Surutan tayo lang ti desdes ang nagnanda kiti soldado. Bareng masurutan tayo tinapananda. Bile! Sigurado wata tayo ti desdes tinagdandag iti soldado. Abang sapsapol ka dahil kaya kan Miguel. Masigurado tayo tayo, me. Ay, tayo pa lang naman bagna. Ay, nabanugak pa ikitin. Sa payawan mo tiyawit ko adalom. Di ka man kundi reklamo di tayo, me. Nagado mo ti mapalin mo nga inuman dita. Sino kumati pangalaki tino makadalom. Ano pagatangak. At tayo iti pusik ti kabakiran. Jack, amukan ka. Mas kalaubing ang alay nga reklamo. Jack man amok. Tapay nagbalin ka abuyot ni Don Braulio. Ay, sila talaga mawawakon. Nabanugak pa yan. Agpay na natayo pa'y. Awan ti sumarsardeng. Ituloy tayo natati magnakawa. Ho, abdaran ni Pakti-Paltog iti ang daya pasat ti kabakir. Darasin mo ti magna. Nasken ang maabutan tayo si bibiyag ni Altea. Darasin nyo! Aglibas ka na. Basta akong ti makaamo dito eh. Saan, Miguel? Di ka kaya panawan. Pangasin.
Aglibas kan. Nagadudag iti kabusor. Patayin datado. Apaman ang maabutan data. Nga, Miguel. Di nakmanunutan, Altea. Jak kaya't amay raman ka iti daytoy arangat. Ala, aglibas kan. Basta surutam lang dagiti desdes ngagpadaya. Sigurado, madanon mo ti kalsada. Oh, Miguel. Altea, nagirot ti panangarakop mo kanyak. Miguel. Ukasimon ti panangarakop mo kanyak. Sawaran niyo ti aglawlaw. Wanda pa'y anak tayo. Ala, panawan na ko, Altea. Umas asidigan dagiti kabusor. Miguel! Tugan ti bakrang ko. Altea, aglibas kan. Surutom ti bagbagakan ka. Agpada tamay sagmak no dinak tungpalan. Saan, Miguel? Hindi ka kaya tapanawan. Nagasagana ka, matayin ka puking ka. Amnia. Ala, kumpat ka kanya ka ituloy ta timag na. Altea, ang talinay talang di ka naglimangan ta. Napalaulawan datang dagiti kabusor. Saan nga'y madayo dyan ang paltukan niya ka? Amuda na napaltukan niya ka. Santa basta makaakariti paglamangan. Ay, Diyos ko. Ipagarot na nga dapay balat ipaltok ko. Isuasaan da basta makasidag ka data. Iso nga'y bagbagakan kang haglibas kan. Tadapay gundaway mo. Miguel, adun tinagsaya-saya darakan ka. At damang palpaltog ka dagiti sultado. Miguel, sabi nga, kumpat ka kanya, kabayatan na makumikom dagiti soldado amang palpaltog ka data. Punyata! Dagiti buyot ni Don Braulio dagiti pang talpaltog kada kami. Kasaluan nakasurot da ditoy. Oops! Dayjay tinang paltog kanya. Daytoy met. Dayjay ni Billy. Iso tinagtaray iti kasamahan. Puntirya at tiawanan pain. Hagliblibas ang da Miguel Canaltaya. Kakadwa! Da kayong ti makaammo kadagiti rimaw ta kabusor. Kasurutek da Miguel Ken Altaya hagliblibas. Miguel, apa yan nagsabtan ka? Altaya, sursurutin data da General Marasigan. Aglemang kay tinasama ka lugar. Awanan ti bala ti baltog ko. Liputak lang ng tiawanan bain. Paghawakin ko na ti baltog na. Di marami din ti kasta, Miguel. May isag makalaang. Kan nakapsot ka launa yan. Ikarigatak. Aging kang daangas ko. Ikarigatak ti lumaban. Miguel. Asidagan ka data ni General Marasigan. Aglamang ka ni ti kasamagan. Taurayak ang makabatog kanyak. Agpatingga aklangan dito ay. Kelaat anagulimot ti lugar. Anagsar dengan da Miguel Canaltaya. Talaga nasiglat dayjay a Miguel. Pangalalaan na nga day tibig sana. Tapay maramid na pailaing ti lumaban. Nagkakapsot lang arunan. Daytoy pay! Oops! Nalisyam ti dano ko. Daytoy met! Sanak pa'y alakay, Miguel. Nasiglatak pa'y laing akaskan ka. General, daytoy matikog tarap. Nakalisi ka, ha? Daytoy pa'y... Daytoy mat... Tisugat ko. Pagkakapsot ako na. Di mon ganda tayo lumaban, Miguel. Adon tinagsayasay kan kaadara. Parigaten kaitan. Di mo kabilang ni Miguel! Altea, aglibas kan. Aglibas kan. Kasta.
agparintumang ka iti kapsot mo, Miguel. Urayam laengen ti ipapatay mo. Itutek, tinarigreg apaltog ko. Ita, matay kan, Miguel! Anya ti mapasama ken ni Miguel. Gagayem. Ti liway na denggan ti bumarbara paset ti nobela tayo anapauluan. Tapang. Iti taratang. Nobela ni Isagani Yalong Bolliser. Iti madireksyon ken musika. Jonar Jun Repotazo. May sapay asagot ka na kayo. Ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 Ken daytoy nga istasyon. Tapang! Iti tangata!